Cyfle I chwarae pêl-droed ar y iard a chymryd saib o waith ysgol. Yma yn Ysgol Bro Myrddin yng Nghaerfyrddin, maen nhw wedi bod yn paratoi at eu arholiadau TGAU ers rai misoedd. Y disgyblion yma yw rhai cyntaf I astudio'r TGAU newydd, ac mae mwy o bwyslais erbyn hyn ar asesiadau fel gwaith cwrs ac arholiadau llafar yn y dosbarth. Y peth sy'n sefyll mas I fi yw y ffaith bod dydyn ni ddim wedi cael un gwers blwyddyn hyn, lle dwi ddim yn paratoi ar gyfer gwaith cwrs. Fi'n chwarae lot o rygbi a mae angen dewis gwaith ysgol neu rygbi a fi moyn wneud yn dda yn y ddau ond sa'n gallu achos jyst ddim yr amser da fi. Gyda mwy o asesiadau fel hyn, mae'n golygu mwy o waith marcio I athrawon. Fi yn ofni am yr effaith mae'n cael ar les disgyblion a hefyd ar les staff, achos maen nhw'n gorfod gweinyddu'r asesiadau yma, maen nhw'n gorfod marco nhw, maen nhw'n gorfod safoni nhw, a mae'n lot. Yn ôl un undeb athrawon, mae angen ail-edrych ar y TGAU newydd, ac wrth ymateb i'r Pryderon, dywedodd cymwysterau Cymru a'r corff arholi cybac eu bod yn gwrando ar hyn sy'n poeni pobl. Mae addysg yn bwnc pwysig yn etholiad Senedd Cymru yr wythnos hon. Yn ôl y blaid lafur, mae'r asesiadau yn fwy teg ar gyfer rhai disgyblion. Roedd Plaid Cymru y Ceidwadwyr, y Democratiaid Rhyddfrydol a Reform UK yn cytuno bod angen gweld newid. Daeth dim ymateb gan y blaid werdd. Mae athrawon yn dweud mae lles disgyblion sydd bwysicaf, ond mae nifer yn poeni y bydd y pwysau'n cynyddu eto ym mis Medi wrth I flwyddyn arall ddechrau'r TGAU newydd. Enw I ydy Sophie a dwi'n byw yn Nebo gyda ci fi, Henry. Be nath ysbrydoli fi I helpres I guide dogs oedd oherwydd dwi hefo ci Labrador ac mae guide dogs yn Labradors. Mae Henry wedi ysbrydoli fi I dal helpres I guide dogs oherwydd mae treinio Labradors yn anodd iawn. I mi mae guide dogs yn arbennig oherwydd maen nhw'n gallu helpu pobl sydd ddim yn gallu gweld croesi'r stryd a pethau fel hynny. I dal pres i'r guide dogs rydw I wedi cerdded o tyfu yn Nebo I fyma yn Amlwch ac roedd hwnna yn 9 milltir. Hefyd I dal pres rydw I wedi trefnu clothes sale ac roedd pobl wedi dod a dillad nhw yn hynna roedd nhw isio gwerthu. Rydw I wedi dal dros 1000 o punna i'r guide dogs. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio wneud teddy bears picnic a bingo I helpu hel mwy o pres i'r guide dogs ac hefyd dwi'n helpu ar y stôl yn Cemais Carnival. Rydw I wedi bod gyda Henry ers Awst ac mae Henry yn ci adventurous ac mae'n licio mynd tu allan lot ac dwi'n hoffi mynd am dro gyda Henry a chwarae yn y tŷ gyda Henry.